Hello, ripengrang, da·alde ia nokdang ge·sao jean Meghalaya Education Minister-ni mama tanggipa a·gilsakko wate re·angaha, uanona re·baa. Ia nokdangna dal·bea dukni ong·genchimoba, ma·drang, maharirang, manderang re·bae uamangni duk suk salrango duk chakrimpana gita manderang re·baaha. Na·songna video-rangko, vlog-rangko ka·atgen. Maikai manderang bang·a aro sawarang re·baa, uarangkoba ia na·song nikangnaba donga. Unigimin na·simangni bi·anirangoba gisik ra·pabo, jedakode nokdangni manderang sakantian ka·dimeaniko man·gen. Ia ka·machi kopin taria man·angengjok. Ia matchotjokode aro manderang nanggiparang sokbajokode alaniko dakgenna kopin tarigipa man·angengjok. Ni somoio sakantini chel·a sepangoni re·baenba bakko ra·enganina, ia nokdang baksa pilak duk sukko chakrimna re·baanina aro ia nokdangni pagipa, jean ia salni bako ia nokdangko aro sakantiko wate jringjrotna neng·takani re·angachim. Uni janggi tanganina Isolko mitelrimna, Isolko mitelan baksa Isolna rasongko on·na re·bagipa sakantiko Pagipa Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Sakantiko dingtangmancha ia somoini bako ia cholko ra·e ia nokdang baksa ong·na re·baanina mitelna gita nangnika. Isol sakantinan takkechina. An·ching ia salni bako ia nokdangni pagipa, jean da·alo ia nokdangko an·ching sakantiko wate re·angengachim. Uni be·en bikap baksa bon·kame ia a·gilsako Isolko olakkirimna, uni janggi tanganirangna Isolko mitelrimna aro Isol bi·na an·ching tom·dakenga. Uni gimin sakantinan ia pilak olakkianio Isolni dilani, dakchakani aro patiani ong·china. An·ching dikdiksa somoiko ra·e, je biapo ong·a, ua biapo jrip dongan baksa, an·ching chadenge, an·chingni pagipako manderan baksa, an·ching Isolko olakkinama. Hai Isolko mitelna aro Isolko bi·na. Chingna ka·sabatsranggipa chingni Gitel Jehoba. Teng·sugipa nang·ni dakgimin salni kukumao chinga nang·ko olakkina. Na·a chingna namgipa somoirangko on·enga. Chinga ia somoini bako ia nokdang baksa, ia nokdangni dal·begipa duk ka·beani somoio ong·na na·a chingna cholko on·aha. Aro ia cholchi, ian dakgipa obostarangchi Gitel, chinga chingni ka·rimska jong ada no abirangko grongrikna Gitel na·a chingko dilbaha. Dingtangmancha ia somoini bako chinga ia nokdangni pagipa, jean bon·kame chinga nang·ko ia a·gilsako olakkina. Chingni pagipani janggi tanganina chinga nang·ko tanganirango dakgiminrangko chinga gisik ra·pile nang·na rasongko on·na Gitel chinga ia somoi tom·dakenga. Chingni olakkiani gisepo na·a chingko pamong ong·e dilchina, olakkiani bakko ra·enggipa sakantina nang·ni dilani dakchakaniko on·china. Nang·na chu·gimik on·e, chingni chu·gimik olakkiani somoi nang·nin ong·china, nang·ni dilani ong·china. Jisuni bimungo bi·a. Amen. Ada program-rang gimik kali chu·ongjanaba gnang. Siani a·kawena sachi songjinmana, Suprasong matchotja uano. Pangna jolsanatja, bijakrang sikretja, ua nitogipa sonang·songo. Pangna jolsanatja, bijakrang sikretja, jokatgipa kontio gimik niktoka, ua nitogipa sonang·songo. Late Galit A Sangmani ka·donggipa janggi tanganiko segrikani. Atchiani Late Galit A Sangma, Tarko Tainangsongo Late Ramsing S Marak aro Late Tilok A Sangmani nokdango gittamgipa depante ong·e, 1995 bilsio atchiaha. Nokdang dakani Late Galit A Sangma, a·gilsakko siachi ekrikatako man·kujana dingtang, pilak duk sukko chakrime janggi tangrimpana ine 18 May 1981 bilsio Late Kumot G Momin aro Late Nimrai M Sangmani skanggipa demechik Ma Sujula M Sangmako bia ka·aha. Isol uni nokdangna chawari, de·mechikrangko, de·rang su·rangko patian baksa na·gilsako janggi tangna bang·bea cholrangko on·e ring·baaha. Kristian ong·ani aro nokgolani. Late Kalin S Sangma, 28 April 1969 tariko Kristo Jisu bebera·aniko ku·rachakanio pangchake nokgolatako man·aha. Ua bebera·anio kingkinggipa, kakketgipa aro Isolni patianirangko chu·ongrike janggi tanggipa pagiparangoni saksa ong·achim. Bon·kamgipa salrang. Late Kalin S Sangma, ajagri kolgrik bilsirangoni be·enni bilgrianirang baksa an·seng gijanirangko man·na a·bachengaha. Nokdangni manderang uni an·sengpilaniko nikna sikbee dingtang dingtang sanram biaprangona re·ange sana bananirangko dakna jotton ka·beaha, indiba chu·gimik an·sengsrangna man·jaha. Be·enni an·seng gijanirang baksa ong·e Isolni patigimin nokdango uni ka·sagimin nokdangni manderang baksa janggi tangengon rang·gitgit biljimbe saaniko man·aha. An·sengpilaniko nikna ka·dongsoe uko sanram biapona re·anggenchimoba Isol uko ringrotna neng·takramon neng·takaniko on·na nangnikahani gimin 11 February 2024 tariko an·tangtona rimangsoaha. Bon·atani. Late Kalin S Sangma, chakchikgipa aro sakgipinrang baksa meli nangrimbe janggi tangna sikgipa ong·a. Nokdangni manderangko songsaro aro mondolina dangdike on·na didigipa ong·achim. Isol uni mingnamgipa gunrang patianirangko changtaitaiaha aro suakgipa janggi tanganio tangna cholrangko on·aha. Uni an·chingko wate re·anganina ka·beoba uni mingnamgipa gunrangan sakantikon ka·srokatchongmoten ine Gitelo ka·donga aro bebera·a. Uni janggi tangani bewalrangko ja·rikna Isolni gisik sakantikon bilchina. Nokdangni manderang baksa pilak duk sukko chakrimpagipa sakantiko Gitel Jisu Kristo mitelbea. Na·simangni bandi jakni kamrango aro dingtang dingtang cholrangchi ia nokdangni duk ka·beani somoio ka·srokgipa jakrangchi dangdikanirangna aro jaksranggipa on·gilanirangna Isol patistachina Gitelo chinga ia. Chingni nokdangko an·chingna pagipani janggi tanganiko jerangkon seanirikahachim, chu·gimikko man·jaoba, indiba jerangkon man·achim gisik ra·dipet, uni agangiminrango, manderangni agananio pangchake jerangkon seanirikaha, beben chu·onggipade ong·jawa. Iana baten uni namgipa gunrang, dakmesokanirang, janggi tangani songsarna, mondolina, nokdangna dakanirang dongchongmotgen, indiba jerangkon gisik ra·dipet iarangko seanirikaha, uni gimin iarangko poraianichi aro gisik ra·dipetanichi sakantinan Isolni patian ong·china, aro an·chingni pagipani janggi tanganiko skie ra·na Isol sakantinan dilchina. Ia chittirangna Paulni segimin chittirangoni, 2 Korinth odhai 5, pod 1-oni 4-ona poraie gisik ra·na gita nangnika. Maina chinga uia, chingni ia a·gilsakni kambu nok be·gipode, Isolni rika jakchi dakgija, jringjrotna donggipa salgio chingni nok gnang. Maina salgioni chingni dongchakanichi pindapako man·na sikbee, iano chinga sikgima, maina indake gana gnange chingko nagande nikjawa. Maina ia tambuo donggipa chinga jrima gnange sikgima. Chinga knade, kna sikade ong·ja, indiba sia janggichi minokako man·china, pindapako man·na sika. Wada Paulni bon·kamgipa mandeni janggi tanganio chagronggnigipa obostani gimin agangimin kattarang ong·a. Paul iano an·chingni janggi tangani, gadanggni janggi tanganiko iano mesoka. Skanggipao ia a·gilsako janggi tanganiko aro gnigipao ia a·gilsako badee janggi tangani ja·mano an·chingni man·gnigipa janggi tanganiko Paul iano miksongenba seaha. Ia a·gilsakara an·chingna tambu inenba Paul agana, tambu nok gitasan ong·aia. Tambu ine agane uan gitchaksa songregiparangni ma·chakna, neng·takna rikgimin, dongchakna tarigimin nok gitan ong·aia. Permanent ong·ja, temporary-san, dikdiksanasan ong·aia. Ia dake, indakgimin a·gilsako janggi tanganina dakgipa tambu nokko songdonga gitasan, ba tambu nokko neng·taka gitasan ong·aia, inenba Paulara iano miksonganiko on·enga. Aro uni ja·mano Paul agana, indiba ia tambu nok jensalo be·gen, nade, mandeni jakchi ong·ja, indiba Isolni jakchi rika, jringjrotna Bronggipa salgio chingni nok gnang ine agana. Indiba ia a·gilsakode temporary-san iade, tambu nokde ia a·gilsakode temporary-san indiba. Ia tambu nok jensalo be·gen, inde Isolni jakchi rikgipa, mandeni jakchi ong·ja indiba, Isolni jakchi rika, jringjrotna donggipa salgio chingni nok gnang ineba Isol baksa ong·nan, ua Isolni rimanganiko man·aha. A·gilsakni saknaani, a·gilsakni neng·nikani je tambu nokonba dongenba, bang·a neng·nikanirangko chakengachim. Je tambu nokon donge, bang·a saknaanirang baksa ong·engachim. Ia saknaarangoniko, ia neng·nikanirangoniko, ia duk mikchirangoniko, Isolko gitchak gitel ong·atna gita nangnikaha. Aro jringjrotna neng·takanio neng·takna Isolko nangnikaha. Namen ia kattarangan da·alo ia noktangni manderangna kan·dipana ong·china. Da·alo beben mande gita uni be·en bikapna ka·pakenga. Una grapa, ka·bea, duk ong·a. Aro uko ia a·gilsako uni mikkang bimangko niktaijawaha ineba dukko man·a. Indiba mingsa gisik ra·na, an·chingni Pagipa da·alo ia a·gilsakni pilak duk sukko cheaha. Paulni agangimin gita ua nama dakgrikaniko dakgrikaha, darina nangako dariaha. Aro da·antal janggini mukutko donsoenga, toromni mukutko donsoenga. An·chingni Pagipanaba, da·alo ua janggi tanganio, da·si uni janggi tanganio poraigiminko knagimin gita, bang·a songsarna dakmesokanirang, songsarnasan, gittimnasan ong·aigija, indiba uni indakgipa janggi tangmesokanichi, da·alo Isolni ia noktangko dingtang dingtang gadangrango ra·doanirangko nikna gita man·enga. Isolni nangnikani noktangko ia noktangni wate re·angachim uni janggi tanganiko, ia Karkol area-o donggipa manderangnasan uni through je pattianiko Isol on·engachim, ua pattianiko Karkol area-o donggipa manderangnasan, Simsangchi Tourist-nasan, A·chik a·songsan dangdikaniko Isol nangnikja indiba Meghalaya a·dok gimikko dangdik on·aniko Isol nangnikaha. Uni gimin noktangko Isol dingtang dingtang gadango Isol seaha. Uni gimin, uni janggi tangani namgipa gun, aro uni janggi tanganina ian, uni namgipa gunrangna Isolni chantaitaie pattigiminrangoni mingsa ong·a ine gisik ra·na gita nangnika. Kan·dikesan chanchirimaniko on·a, aro agana gita nangnika, Isol sakantinan pattichina, sakantikon Isol dilchina, ine skani aro bi·aniko on·a. Somoio chinga kema ka·na gita ska, nama asongchakanirangko, dongchakanirangko on·na gita man·jaha, kema ka·pachina, noktangni palo anga kema bi·na gita ska. Tik ong·engon, ia chingni angni mamatang aro nokni pagipa, bini bon·angachibara, bini janggi tanganio pangnan ua Isolo bi·ronga. Dedrangko, su·drangko, jat mariko sandironggipa, simsakronggipa mande ong·a. Bia an·tangan sina sikaha ine agananiko chinga nikna gita man·a. Bia mini sal mangmang sina skang, salsa mangmang skangan bia gopramrangko angko iano gopone inerang nisoke an·tangni timangaha. Aro walo, bia walo tusina man·gija ua Isolo bi·aha ine agana. Bia gipin saenggiparangna Isolo bi·ana. Noksulrangna pilak sakantina, sakantina ua Isolo bi·aha. Aro bia an·tangnade bia Gitel angko, nang· namnikode angko rime re·bojok ine ua Isolo bi·aha ine agana. Aro ua dingtang dingtang sakantina Isolo bi·e donanganiko chinga nikna gita man·aha. Aro bia pringo chakate ua bini depantena angni Bolingtangna gitikpagipana, gitikpa angade da·alde siaignokkon ine bia aganangna gita namen ma·sia. Anga ka·donga ia dakgipa somoio chingna namen gisik ra·beani ong·a. Ia dakgipa salo, dakgipa duk ong·ani salo chingni noktangna, na·simang sakanti dingtang dingtang gadangni manderang, bi·achi, on·achi, kam ka·achi, grongachi chingna ka·dimeaniko on·anina na·simang sakantiko mitela gita ska. Pilak na·simangni kamrang chingni noktangna pangnan gisik ra·kamani aro chingni pangnan na·simangko noktangni palo mitela gita ska. Jat marirang, chel·aoni, sepangoni pilak chingni nokni manderang re·baaha ching baksa bakrimna ia somoina chingni noktangni palo na·simang sakantiko anga mitela gita ska. Ching mamungba on·pilskani dongja, na·simang sakantina Nokgipa Isolni patiskani ong·china. Ia apsan somoi dingtang dingtang gadangni Chief Minister-ni, an·chingni Speaker-rangoni, dingtang dingtang Minister-rangoni, dingtang dingtang Government Officer-rang, dingtang dingtang dal·giparang re·bae aro re·bana man·gija dukko ong·rimpani kattarangko chingna on·ataha, iarang pilakna anga sakantikoba mittelna gita ska. Na·simang sakantina, changsatai ia somoio ching baksa dukko ong·rimpana re·baanina mittele, chingni nama skaniko aro chingni na·simangna bi·chakaniko chingni nokdangni palo pangnan gisik ra·gen aro mittelna gita ska. Sakantina Nokgipa Isol mittelchina. Mittelbea. An·ching bon·kame programo tarie Solomon git number 2-ko ring·gen. Uni ja·man an·ching Isolo bi·e, an·ching bon·kame uni mikkangko nirikna gita somoiko on·gen. Uni ja·mano donsogimin biapona an·ching programona re·anggen. Chakatna, programni git number 2. Ka·sabatsranggipa chingni Gitel Jehovah, ia nambegipa somoini bako chinga bon·kame nokdangni pagipa, chingni pagipa baksa nang·ko olakkina, nang·na rasongko on·na aro uni janggi tanganirangni gimin knana Gitel chinga, chingna na·cholrangko on·anina nang·ko mittelbea. Ia somoini bako chingni program gimikko nang·ni chiko dilenganina chinga nang·ko mittelbea. Aro je ka·na nangenggipa kamrang gnang, matchotjana kingking, Apa nang·ni dilani dakchakaniko nang·na ong·china. Nang·ni jakon chu·gimik pakwatenga. Dingtangmancha somoini bako ia olakkianiko matchotani ja·mano chingni pagipako je donam biaponan ra·anggen. Apa, pilak somoirango, ra·anganirango, nang·ni dilani dakchakani biapo donatana kinggipa kam matchotana nang·ni dakchakaniko nang·na ong·china. Apsan daken, je nang·ni nokkolrang ia salni bako ia nokdang baksa nang·ko mittelemna sokbaaha. Chel·a aro sepangoni re·baachim Gitel sakantinaba nang·ko mittelbea. Pilak kamrangko matchote sakanti re·angpilengon Apa, nang·ni sakantiko ka·sao gamgope dilanganiko chinga nangnika. Na sakantikon dilangkuchina. Nokdangante tom·tome sokangkuna, na dakchakchina. Aro pilak ramarango nang·ni dilanina, pilak kamrango nang·ni dilanina, nang·ni mairompilgipa dakgiminrangko gisik ra·e nang·ko mitelna noktangona sokangna man·gen. Apa na sakantikon dilchina. Nang·ni sika namnikanio na sakantikon dilangchina. Uamangni pilak re·angna senggipa garirangkoba, jakkalgipa pilak engine-rangko mingantiko nang·ni jakon pakwatenga. Nang·ni sa·grerangni dilani, re·dilanio tom·tome nokko sokangna na dakchakchina. Nambegipa somoini bako je je kamrangko ka·enggen, ka·angkugen, pilak kamrango nang·ni dila dakchakaniko ong·kuchina. Chingni olakkia gimikko nang·ni chingko baksa nang·ko mitelan baksa, chingni pagipako bon·kame chinga je biapona dongenchim biapona ra·angna skang, pilak kamrango nang·ni dilaniko man·angkuna, Jisuni bimungo bi·a. Amen.